Elalakano lyondjokana okukandula po uupongo nezaza. Kutya owu tunge egumbo mpongo ayike wu li mo, ito kala mo nombili. Onkee ngaa wa pumbwa mukweni gumwe mu kale mo naye, ne mu popye onakuyiwa naashi mu na okuninga nokukwathathana. Omunwe gumwe ihagu itombolona nenge okwaako kumwe ihaku pandula uudhano. Sho Omuwambo ta tumbula oshoshili. Elalakano lyondjokana okukandula po uupongo nezaza, okupoleka omahalo gopanyama ngaashi tashi popiwa mAakorinto yotango ontompolo ontiheyali kashona kotango nokatiyali, taku ti omulumentu kehe na kale nomukiintu gwe mwene, osho wo omukiintu kehe na kale nomulumentu gwe mwene. Ngele otatu popi shi gwe mwene, oomba ye ya pa, ndee kaku shi ila tu kale, ngaashi aantu haa popi. Aye. Oshikwawo, okusilathana oshimpwiyu shokupaluthathana nokuzalekathana, okumona uunona. Aavali ohaya popi, He, paife omu na uunona Eh, hakuuva kutya ano konima yohango hono opweya ngaa uunona. Okugongela eliko pamwe olyo elalakano lyondjokana. Aagundjuka unene yaamati haya gongele sha pethimbo lyuugundjuka. Oyendji otayi ipe ngaa uusama, oshili onda hepeke nale iimaliwa. Shaa ngele omwedhi ogwa si, to ya pongala yakweni mpa ya gama, e tamu ka dhika iitaafula, to tege ishewe omwedhi tagu ya. Ya ashike shaa omuntu a hokana, a ninga omuluya, naampo kwali ha monika ito mu mono po we, oshoka ngaashingeyi oku na oshinakugwanithwa. Okuputudha aanona monkalo ya gamenwa nopamuthigululwakalo. Okupa omuntu ongushu nesimano lyuuntu monkalathano naantu ooyakwawo. Okukwathathana momaudhigu. Tatu popi elalakano lyondjokana kutya olya shike. Okupa omuntu eiyuvo ewanawa, okukala memanguluko ano okuza kepangelo lyaakuluntu Ngashingeyi a mono ngoka te mu sile oshimpwiyu. Okukala wu na omusamane nenge omukulukadhi gwoye mwene, okumangulukilathana nokuhololelathana iiholekwa yomomwenyo, ndyoka olyo elalakano lyaahokanathani, kutya ya popye iinima yawo memanguluko. Aanandjokana naya kalathane ngiini ano? Naya kale ye holathane nohole yashili. Aakiintu naa vulike wo kaa yo naa simaneke aalumentu yawo. Aalumentu naa hole yo naa simaneke aakiintu yawo. Aanandjokana naa silathane oshimpwiyu kokutya aantu mbo yaali mbo ye na okutonatelathana, oye na okusilathana oshimpwiyu. Naa lalakanene aluhe shoka tashi kaleke po ondjokana yawo. Otse sho tu li ngeyi omalutwala tu li mo mu, oomwenyo dhiihokwa telekwa. Ee, e tatu ka lya, tatu shuna komaambo getu, tatu mu thigile oondjokana dheni. Eidhidhimiko oshinima sha pumbiwa monkalamwenyo. Ya, omwa ninga nawa, ashike oondjokana nadhi kwatwe nawa.